Sangrong salo Kaladeva bai kholjak Kosom Tiyaro o Tipra Mothani kwtal haphano phiyogwi rijakha phita rasui. Aro manjakha ADC haphangni samung chariphang okra borom gwnang Purno Chandra Jamatia, manjakha MDC borom gwnang Debojit Tripura khobwi Tipra Mothani juda juda adongrok. Asole kwtal habanok phiyokmani logi logi manjaknai adongrokno lamsokmani ulo habanok bwskangono bodolni bana tisaka manjaknai joto adongrok. Long live, long live. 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 Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Phainai, phainai Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ki jai. Tipra Motha ki jai. Ni oro phai manjajak chini chief guest ebong inaugurator hisabe chini Kaladepa Kosom Tuiri chini o party office no chwng tini sengjak, khulugwi rwjakha. Belai khe hambai chini CM sir no, bo tini phaiwi chini office no udbodon khlaikha. Chwng uansugo chini o Greater Tipraland ni bagwi chwng joto bo oro discussion khlainai ebong samung khlainai chini dophani bagwi, chini jatini bagwi. Oboni bagwi chini CM sir no bo belai khe hambai. Bo tini chwng bai pal baksa khlaiwi chini o party office no udbodon khlaimani bagwi ebong hambai chini bubagra no. Tini chini bubagrani uansukmung bisingtwi chwng jate Greater Tipraland ni satte chwng samung tanglainai, chini oro jara tongnai, chini o Kaladepa, Kosom Tuiri jara tongnai, joto bo chwng thansa khlaiwi chini one last fight no chwng khlainai hwnwi jotono hambai. Chini CM sir. Bai, tini chwng Kaladepa Kosom Tiyari amchaio phai sok phaijak, chini Tipra Mothani kaisa party office chwng inauguration khaikha. O pandao manjak phaikha o amchaini ni leader, borom gwnang MDC Debojit Tripura, teibo phai sok phaijak chini joint chairman South Zonal ni borom gwnang Horendro Reang, teibo chini YTF ni warriors, TWF ni warriors rok phai sok phaijak, Tripura ni joto warriors tei leader rok phai sok phaijak. Chwng o tangnok chini office kwtal khulokmani bisingtwi chwng phainai salo teibo samung tangmanai, tani hinkhe o nok wngkha chini kaisa achogwi kok salaijaknai, chaplaijaknai, bahai khe chwng o amchaio chini Greater Tipraland movement no strong khainai, omo hairok kok chaplainani hinkhe kaisa achokjaknai tangnok tongnani nango, obo tini khulokjak kha. Ang asa khaio o nokni bisingtwi o amchaini lukurokno teibo Greater Tipraland movement samung khaithaini o kaham khlaiwi twlangmani bagwi sohojogita wngnai hwnwi. Teibo hambai ma rwo o amchaini je tini phaiwi khwna phaikha, je aswk short time ni bisingo nok kwtal kaisa tangmani. Omo chini warrior rokni bagwi belai khe impression wngnai, tani inspiration wngnai, tani hinkhe omo hai khe chwng teibo kwbangma jagao samung tanglaini nangnai chini dophani bagwi, je rato rat chwng jekunu samungno khainani bagwi chwng agoklaini nangnai. Hani bagwi hambai chini YTF warriors rokno aswk khatung khajani bisingtwi chini Maharajani nahormung, Bubagrani nahormung, Greater Tipraland movement no strong khainani bagwi o amchaio sak tharlai tongmani bagwi borokno belai belai khe hambai ma yapharo. Ang asa khaio o kwthar nokni bisingtwi phainai salo chini o amchaio chini Bubagrano teibo kwbang lukurok loge rwnai hwnwi. Hambai.